Чурапчытааҕы история уонна этнография түмэлэ дьиэ кэргэн Ытык мала диэн быыстапканы сылын аайы ыытар. Бу быыстапкаҕа улууска дьоһуннук үлэлээн ааспыт ытык дьон өйдөбүнньүк мала-сала ууруллар. Маннык тэрээһин чэрчитинэн бу күннэргэ оройуонтан биир бастакы СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Николай Дмитриевич Барашков норуот таптаан, ытыктаан ааттаабытынан Араадьыйа Барашков дьиэ кэргэнигэр харалла сыппыт маллара быыстапкаҕа турда. Манна суруналыыс туттубут билигин сэдэхтик көстөр оччотооҕу микрофона, репортера баар. Ону таһынан саха биллэр суруйааччыларыттан, спортсменнарыттан, улуус биллэр үлэһит дьонуттан ылбыт интервьюлара оччотооҕу кэми бу баардыы санатта. Бу барыта Николай Дмитриевич төрөппүт кыргыттара Марианналаах Светлана аҕалара туттубут малын бу отуттан тахса сыллар усталаах туораларыгар бэрт кичэллээхтик уура, харахтарын харатын курдук харайа сылдьыбыттарын туоһута буолар. Кини рукописьтарын, кини үлэлээбит бу сурулла сылдьар магнитофонун ленталары, ленталарын, блокноттарын, араас словардары, Сталин бары туомнарын, Ойуунскай бары туомнарын, үрдээх киэҥ эйгэлээх киһи этэ. Билиитэ-көрүүтэ балысхан буолара. Николай Дмитриевич үлэлээбит сылларыгар төрөөбүт-үөскээбит оройуонун айар үүнэр олоҕун летопиһын суруйбута. Араадьыйа нөҥүө бүттүүн Саха сиригэр чурапчылар үлэҕэ, спорка ситиһиилэрин кэпсээбитэ. Кини барыта боппуруостара барыта толкуйдаммыт, барыта сааһыламмыт, киһини хайда эрэ бэйэтигэр тардар уонна дьулайа да көрөҕүн мээлэ кини боппуруостарыгар толкуйдаабакка эрэ хаҥарбаккын оннук авторитеттаах улахан таһымнаах журналист этэ. Николай Дмитриевич түбүктээх үлэтэ СССР министрдэрин сэбиэтин араадьыйанан биэриигэ уонна телевидениеҕа Государственнай комитетын бочуотунай грамотатынан Ленин төрөөбүтэ сүүс сылыгар үлэҕэ килбиэн иһин мэтээлинэн бэлиэтэммитэ. Кини үлэҕэ бэриниилээҕин таһынан дьиэтигэр-уотугар эмиэ олорон турбат үлэһит киһи этэ диэн аймах дьоно ахталлар. Сүрдээх үчүгэй хаһаайын, бэйэтэ ынаҕын барытын ыан көрөн олох кэнникээҥҥэ дылы сүөһүлээх олорбуттар. Өссө ыыр аппараат ылыммыт этэ. Ынаҕын ынах ыыры онно манна мин өссө истибитим ол ынах ыырга аппараат баар буолар эбит киһи ол чааһынайыгар эмиэ ылар эбит диэммин. Бу курдук суруналыыс айар үлэтин олорон ааспыт олоҕун кэрэһэлиир быыстапканы биир дойдулаахтара сэргии эдэр дьон холобур оҥосто көрүөхтэрэ. Саҥа күҥҥэ анаан Чурапчыттан Роман Дмитриев.